Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Kamu apo, eh, kalu galak ku jingok, galak ku nilai, apo? Air ni tenang. Namonyo bejuang ni bareng. Kau nak tahu ku? Dari rekannyo ni bae. Habis aku 500. Daus ini alamatnyo nah. Tak salah lagi. Wih, sah rumah Cek Daus ni. Kamu turun gunung. Sesuatu untuk adek. Eh, ini nggak surprise lagi. Ujung lapan lancip, sembilan ngait. War. 10 jutaan lah. Berapa? 10 jutaan. Untuk nyoret namo kau dari dalam KK ini. Kau lain, wong makan 1000 piring. Kau kan ngimel-ngimel di ujung dah gawe kau. Pacar, jangan ngimel bani tu. Modal berompi tigo nah pancing. Nah, satu, duo, tigo.